Assalamu alaikum, n baadiŋ Gambiyankoolu. N lafita doroŋ pour just maybe 5 minutes niŋ a siyaata. N lafita n na kacaa soto wo le la rek, kacaa sutuŋ doroŋ about Gambia Police Force. Saayiŋ, komi n ye a fo ali ye ɲaameŋ, we are not going to spare anybody now. Naafikiyaariŋolu mennu ye a loŋ ko ka i faŋ balundi la, saayiŋ i be paree la le anything. We'll always be ready to expose it. N lafita kacaa meŋ ke la jaŋ to, wo le mu ɲiŋ ti ko about that boy ɲiŋ Yankuba Kamara. A ye polisoolu fele i fintita naŋ Yankuba Kamara, i ye a la kumawo ɲiŋ fo, i ko i be a kuwo investigate la, bla, bla, bla. But what happened? M bee ye a kalamuta nuŋ jaŋ ne, there was one PIU officer, meŋ ye a loŋ ko accordingly ko a bota Kiyan ne. Kiyan Kayaf. But a la parents all, they are not from here, but he is from a different tribe. A fintita nuŋ jaŋ ne, a ye UDP nkoolu attack jaŋ, a ye kumoolu fo. M maŋ polisoolu moyi i ye kuma fo a la karoo la. M maŋ polisoolu moyi i ye kuma fo a la karoo la, ka a fo ko whether is mentally or whatever, whatever. M maŋ polisoolu moyi i ye feŋ fo a la karoo la. But saayiŋ, this Yankuba, meŋ ye a loŋ ko, because of Mandinka diŋo lem, Mandinka diŋo lem, and is mentally imbalanced. Yes, tooɲaa lem. Moo le meŋ ye a loŋ ko a maŋ kendeyaa, n sonta le. Yankuba, a maŋ kendeyaa, tooɲaa lem. But a la wo kendeyaabaliyaa, kabiriŋ a ka duŋ police, i ye a loŋ ne ko a maŋ kendeyaa. It's not that ko polisoolu maŋ a loŋ ko a maŋ kendeyaa. I ye a loŋ ne ko Yankuba maŋ kendeyaa kabiriŋ a ka duŋ police. Because Yankuba, mennu ye Yankuba loŋ from school time, i ye a loŋ ne ko Yankuba maŋ kendeyaa. He is very intelligent. Yankuba mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a intelligent le, but meŋ ne keta, i ye a taa a be police dookuwo la, i ka kidoo dii a la. Moo meŋ ye a loŋ ko, i ye a loŋ ne ko a maŋ kendeyaa, i ka kidoo dii wo maarii la. I ka kidoo dii wo la. I ka police uniform duŋ wo la. I ko a maŋ kendeyaa. Time meŋ a fintita saayiŋ, a ye offense ke, i ka finti i ka a fo moolu ye ko a maŋ kendeyaa. Yankuba la kendeyaa maŋ fo police keebaalu, police kuntiyolu mennu ye a loŋ ko i ka uniform dii Yankuba la, i ka kidoo dii Yankuba la. Yankuba la maŋ kendeyaa baŋ fo polisoolu la maŋ kendeyaa? Police keebaalu ɲinnu la maŋ kendeyaa. Police keebaalu mennu ye a loŋ ko wolu le kidoo sika ye a dii Yankuba la. Yankuba meŋ ye a loŋ ko, i ye a loŋ ne ko Yankuba maŋ tara kendeyaariŋ. So niŋ Yankuba ye meŋ ke, are we going to blame Yankuba? Kidoo meŋ be Yankuba bulu, a ye a sign. A ye a sign. Jumaa le ye kidoo dii Yankuba la? Wo le faŋo maŋ kendeyaa, wo le faŋo maŋ ɲaŋ na tara la police, meŋ ka kidoo dii Yankuba la. Already i ye a loŋ ko Yankuba maŋ kendeyaa. I ye Yankuba taa, i ye a ke polisoo ti. A maŋ daŋ wo le fanaŋ kono, i ka naa muru ka kidoo dii Yankuba la. Time meŋ ye a loŋ ko a ye a boyi saayiŋ, i ka naa finti, i ka a fo moolu ye ko, haa, Yankuba maŋ kendeyaa. Bari niŋ a ye moolu la moolu faa nuŋ, saayiŋ ali be miŋ ne fo la? Niŋ a tara nuŋ, a ye ali diŋolu le faa, ali diŋolu. Ate la police keebaalu mennu ye a loŋ ko ali ka kidoo dii Yankuba la. Niŋ a tara nuŋ Yankuba ye kidoo bula ali diŋolu le kaŋ, ali be miŋ ne fo la? Ali diŋolu. You don't, ali buka feŋ ke yaa fo niŋ a tara a keta. Gambia, this is the Gambia we are. Niŋ moolu diyaamuta i ko haa, bari saayiŋ n ko ali ye ko n te ali bula la jee saayiŋ. N te ali bula la jee de. M bee ye a kalamuta le police kono. Moolu fintita jaŋ, i ye moolu taa, i ye tilimbaliyaa jaŋ. Moolu fintita, i ye moolu taa, i ye baloo bee lipa jaŋ, police maŋ finti ka feŋ fo. Police maŋ a fo ko n be a kuwo investigate la. Bari saayiŋ a fele Yankuba fintita, because Yankuba mu Mandinka diŋo le ti. Let's call a spade a spade. Ɲiŋ bankoo saayiŋ, ali lafita taa wo la. Let's go. Let's use that length. Ali lafita wo la saayiŋ. Saayiŋ m bee be kafu la ɲoo kaŋ na wo siloo use saayiŋ. Haa. Yankuba maŋ kendeyaa, yes, tooɲaa lem, Yankuba maŋ kendeyaa. Wo is confirm ko Yankuba maŋ kendeyaa, n sonta le, tooɲaa mu kiliŋo le. But Gambia Police Force, m bee sonta ko Yankuba maŋ kendeyaa, yes. Nte ye a verify le, n understand, yes, tooɲaa lem, Yankuba is mentally imbalanced. But Yankuba is mentally imbalanced before a be join to the police force. I ye Yankuba join the police force, a be jee i ko a maŋ kendeyaa. Instead of i ye a use in the other department, i ka kidoo sika ka a dii Yankuba la. Yankuba le ye a ke baŋ, fo police keebaa meŋ ye kidoo dii Yankuba la, wo le ye a ke? Police keebaa meŋ ye kidoo dii Yankuba la, wo le ye a ke? Police keebaa meŋ ye kidoo sika a ye a dii Yankuba la, wo le maŋ kendeyaa, wo le ɲaamaata. Yankuba faŋ fusayaata wo police keebaa ɲiŋ ti. But saayiŋ, polisoolu la biasness, n ka wo le fo ali ye, n baadiŋolu. Gambia Police Force turn to be what? I turnta miŋ ne la saayiŋ. Gambia Police Force saayiŋ a turnta to a tribal center. Gambia Police Force, a turnta to a tribal center. Jumaa le be leading kaŋ jee? Jumaa le mu ɲaatonkoolu ti jee? Meŋ bee be keeriŋ police force, fo ali ye a miira m maŋ a loŋ? We know it. Meŋ bee be keeriŋ policeolu ye a je, we know everything. Feŋ te jee meŋ ye a loŋ ko m maŋ a loŋ. Naafikiyaa meŋ be taama kaŋ jee. Appointmentolu be ke kaŋ ɲaameŋ. Dismissalolu be ke kaŋ ɲaameŋ. We have seen here. Mohamed Kante jaŋ, i ye a attack jaŋ, i ye a dismiss. But doolu be jee mennu ye a loŋ ko wolu ye meŋ ke, duniyaa bee sonta wo la ko they are wrong. Musa Fati meŋ ye a loŋ ko Faraba incidents, where is Musa now? All of them i maŋ i murundi. But niŋ a tara, because muŋ ne keta, Musa Fati mu Mandinkoolu ti, Mohamed Kante mu Mandinkoolu ti, Yankuba Kamara mu Mandinkoolu ti. N sonta Yankuba, yes, a ka be ntolu le buŋ na kiloo la. But nte maŋ Yankuba blame ko Yankuba maŋ kendeyaa. But saayiŋ fo Gambia Police Force saayiŋ, wolu fanaŋ saayiŋ, wo sila kiliŋo i be wo le use la baŋ? Tribalism. I lafita ka i la jikoo bee ke wo le tribalism. Sii fatamfansoo. Sii kiliŋo. Sii kiliŋo. Sii kiliŋo doroŋ. Moo bee ko be denna ka sii kiliŋo kele ɲiŋ bankoo kaŋ. Let's see, a be labaŋ na ɲaameŋ. N na see a be labaŋ na ɲaameŋ. N na see a be labaŋ na ɲaameŋ. Because of Yankuba bota daameŋ, wo le ye a tinna ali ye actiono taa Yankuba la kuwo to. Bari doolu le ye a ke before Yankuba. Doolu le ye a ke before Yankuba. Mennu ye fenke buutee, mennu ye Caati buutee. Mennu ye Caati buutee. Policeolu, ali ye muŋ step le taa wo kuwo kono? Niŋ ali ye a investigate, what was the result? Kabiriŋ ali ye investigationo ke, muŋ ne labanta kuwo ɲiŋ kono? Mennu ye Caati buutee. Caati, mennu ye Caati buutee. Because ali ye a loŋ ko polisoo maŋ right soto ka moo buutee. Bari duniyaa bee ɲaa ye a je le, Gambia polisoolu denta fondinkewoo la, i ye a buutee, i ye a baloo bee barama. Saayiŋ polisoolu, ali ye muŋ step le taa wo kuwo to? Bari saayiŋ a fele bii, because Yankuba jumaa le mu, a bota muntoo le, a bota jumaa le kono? A bota jumaa le kono? Mustapha, I mean, Mustapha wo, I mean, Malagen na Mustapha, you know, I am really disappointed about Mustapha. But Mustapha la case, n na wo bula Pa Modou Bojang bulu le. Pa Modou Bojang ye a treat ɲaameŋ, I mean, let's, n na wo case bula Pa Modou Bojang bulu. Yes. And we understand ko, ate Mustapha is making an investigation again against Lamin, I mean, against Lamin Dibba. From the same saatee kiliŋo. Already, a be investigationo ke kaŋ against Lamin Dibba. Against Lamin Dibba right now. Ite Mustapha, we respect you. I ye investigationo ke against Banja here. Moo bee ye i applaud. But Yara faŋ, according to Mustapha, is an agent. Agent for the mafias. Mustapha mu agent of the mafia le. Right now, a be investigationo ke kaŋ against our own native villager, meŋ mu Lamin Dibba ti. Lamin Dibba, a be investigationo ke kaŋ wo la because muŋ ne keta, i maŋ lafi Lamin Dibba fanaŋ ye tara systemo kono because i ye a understand ko Lamin Dibba is very close to President Barrow. Lamin Dibba niŋ President Barrow, they are good friends. Saayiŋ i ye Mustapha push kotenke, the same people, the Kabudu, the Mambure group, Mambure la wo moolu, they are pushing the same Mustapha again to make investigation against Lamin Dibba. Puru Lamin Dibba fanaŋ be lose la a la palaasoo la ɲaameŋ. Haa, the same mafia. Maŋ balaŋ, Banja ɲolu ye a ke. But Banja niŋ jumaa le ye a ke? Banja niŋ Gomez le ye a ke? Bari i ye Banja taa, i ye Gomez bula jee. I ye Banja investigate, i ye Banja expose, i ye Banja bayi, i ye Gomez bula jee. And another, aniŋ a maŋ ke wo dammaa ti, another person, another person, another person. Mambure Njie ɲolu jaŋ. Many people mennu ye a loŋ ko i be corruptiono ke kaŋ jaŋ. Mustapha, you knows it, but niŋ moolu ye a fo i ye, i si a fo moolu ye ko no, m be kuu doolu to, m be kuu doolu to. Right now, i be investigationo ke kaŋ against Lamin Dibba. I faŋo niŋ meŋ bota saatee kiliŋo kono. We know it. I be investigationo ke kaŋ about Lamin Dibba, we know it. Just puru i ye Lamin Dibba fanaŋ bayi a la palaasoo to. Puru i ye Lamin Dibba fanaŋ samba kiitiyo la. Mandinka diŋo. Mandinka diŋo. Ite ka i la investigationolu taa, i ka i put on Mandinka diŋolu to le. I ye Minister of Health maajandi, Mandinka diŋolu. But m bee ye a loŋ ne ko jaŋ, ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ bankoo sunkaɲolu, m bee ye wolu loŋ ne. Ɲiŋ bankoo sunkaɲolu je, jumaa le maŋ wolu loŋ? Jumaa le maŋ ɲiŋ bankoo sunkaɲolu loŋ? Moolu bee ye ɲiŋ bankoo sunkaɲolu loŋ. But ite Mustapha, i ka wolu joyi because muŋ ne keta, according to, ite mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i niŋ wolu le ka deal duuma. Nte, you are my friend. Nte la friend ne mu i ti. You are my friend. But niŋ tooɲaa taata, m be tooɲaa fo la ɲoo ye le. I ka taa loo ali la groupoo kono, i ko ka Pa Modou Bojang toolu tiɲaa. Aniŋ, even, aniŋ i maŋ miira Pa Modou la kuwo la, bari i si miira moo doo la kuwo la. Niŋ i ye miira wo la kuwo la, ite ɲanta ka Pa Modou buuɲaa le, ite maŋ ɲanta ka Pa Modou kooma kuma. Ite maŋ ɲaŋ na ka Pa Modou kooma kuma. Bari i ye kafu moolu ma mennu ye a loŋ i ko na deŋ, na ali la yaa tiɲaa. Let's come together, na ali la yaa tiɲaa, n lafita ka ali la yaa kasaara. Ite ko i be join na wo le kaŋ. Let's go. I respect you. I like you. Anduŋ n maŋ balaŋ, tooɲaa loŋ. Moo wo moo ye suuɲaaroo ke bankoo kaŋ, a ɲanta ka expose le. 100%. Moo wo moo ye suuɲaaroo ke ɲiŋ bankoo kaŋ, a ɲanta ka expose le. But saayiŋ, wo expose, ite ka jumaalu le expose? But fo wolu dammaalu le mu suuɲaa suŋo ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ? Suŋ kaɲoolu be jaŋ, i buka taa ka wolu expose. Suŋ kaɲoolu be jaŋ, million suuɲaa la jaŋ, bee ye loŋ ne, moo bee ye a loŋ ne, jumaalu le mu suŋ kaɲoolu ti jaŋ. Kabiriŋ Yaya Jammeh jamaanoo suuɲaa la ko Yaya Jammeh ye i muta jaŋ, Yaya Jammeh ye wuuroo kumandi i ma ko suŋolu le mu i ti. Bari bii i buka diyaamu wolu la kuwo la because wolu, according to wolu le be use kaŋ as an agent. As an agent. But a be koyi la. N maŋ lafi ka jamfa i la kuwo la, nte i la kuwo bee sika, ŋa a bee sika, ŋa a dii Pa Modou Bojang. Lamin Jai, ite Lamin Jai wo, n te ite danku la. Lamin Jai, n maŋ ite danku la. Because ite Lamin Jai, ŋa a je le, i ko i ye i la pieces le safee. Haa. Ite Lamin Jai, ŋa a je le, i ko i ye pieces le safee. I ko i ye pieces le safee. I ko ka UDP nkoolu la attack. But Lamin Jai, kuu kiliŋ si wo fo, wo le ɲiŋ ti ko, Ousainou Darboe le siyaata i faamaa ti. Ousainou Darboe, wo le siyaata i faa ti. I ka Ousainou meŋ ye a loŋ ko, i ka a justify pour wo ɲanta ka disrespect le. Ousainou le siyaata ite faamaa ti. Ite Lamin Jai, Ousainou le siyaata ite faamaa ti. Wallahi lazim. Ousainou ye kata kuwo meŋ ke bankoo, niŋ i maŋ Ousainou buuɲaa, wallahi ite maŋ ɲaŋ na bula la moolu kono, mennu be Ousainou kata kacoo la. Bari n na ɲiŋ ne fo, i be atolu le use la. You are the only people i be mennu use la. N na ɲiŋ fo n na programme la kunuŋ ko, i be n faŋolu la moolu le use la to fight against us, to ka n fight. N faŋolu la moolu, i be wolu le use la to fight against us. Ka n finish, n faŋolu la moolu. Haa. Bari ite Lamin Jai, ite ye a loŋ de. Ite ye a loŋ de. Ite ye Ousainou loŋ ne very well. But muŋ ne keta? Because of feŋo, i ko ka Ousainou, ite Ousainou tiɲaa noo. Feŋo, i ko ka UDP le tiɲaa. Ite si UDP tiɲaa noo. Niŋ i ye a loŋ, anything you want to write, write it. But ali te feŋ noo la UDP ma, wallahi summa wallahi. Ala le ye ɲiŋ patiyo taa, a ye a secure. Nobody can penetrate this party. Ali te ɲiŋ patiyo tiɲaa la noo. Niŋ moo wo moo ye a miira nuŋ, ite be ke la moo le kono, meŋ be ɲiŋ patiyo tiɲaa la, i ka i faŋo le neenee. Ite ka i faŋo le neenee. Ala le ye ɲiŋ patiyo dii Gambiyankoolu la pour ka Gambiyankoolu taa ka i bondi. Pour ka Gambiyankoolu taa ka i maakoyi. Pour ka Gambiyankoolu taa ka i maakoyi. Niŋ moo wo moo ye a miira nuŋ ko i be wo patiyo tee la, n na sii n na a jiibee. Because muŋ ne keta, ali la wo sunkaɲoo meŋ na, wolu ka feŋolu dii ali la. Wolu ye a loŋ ne ko niŋ UDP government naata, i te suuɲaaroo ke la. Woto bankudiŋ wo bankudiŋ, niŋ i mu bankudiŋ kendoo ti, i ɲanta kafu la UDP la, regardless of anything. Because i bee ye a loŋ ne ko UDP is the only party meŋ be wo kaafiroolu, wo moo fuuriŋolu taa ka i stop pour ka bankoo la naafuloo kasaara. I ye Ousainou Darboe loŋ ne. I ye a loŋ ne ko suuɲaaroo a daa maŋ tara wo to. I ye wo loŋ ne. Billahi wallahi, niŋ a tara Ousainou mu moo jawoo ti nuŋ, niŋ a tara Ousainou mu moo jawoo ti nuŋ, m bee be wo kalamuta la le, kabiriŋ Ousainou bota vice president, i be a investigate la pour ka a la fenkoo tiɲaa, pour ka a la career tiɲaa, pour ka a la political career tiɲaa. Bari m bee ye a loŋ Ousainou ye vice president yaa ke jaŋ. A ye foreign minister yaa ke jaŋ, a ye vice president yaa ke jaŋ. Haa. A ye vice president yaa ke jaŋ. A ye vice president yaa ke jaŋ, Ousainou. Bari Ousainou ye muŋ ne ke? I ye muŋ ne fo Ousainou ma, Ousainou ye muŋ ne suuɲaa? I maŋ a moyi. I te a moyi la ko Ousainou ye ɲiŋ ne suuɲaa. Bari i ka taa le ka i la so-called allegation samba naŋ ko, haa, Ousainou le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko, wo le ye ɲiŋ sign, wo le ye ɲiŋ sign. Bari Ala naata naŋ a ka wo bee fintindi. Duniyaa bee ye a kalamuta ko i ka faniyaa le laa Ousainou la. Ala mu mansa kiliŋo ti. Mennu ye a sign, Ala naata naŋ a ka i tenkereŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ali ye a miira ali be Ousainou tiɲaa. Niŋ moo wo moo ye a miira i be Ousainou tiɲaa la, i ka i faŋo tiɲaa. Lamin Jai, ite ka meŋ safee, n ŋa a loŋ ne, Lamin Jai, saayiŋ teŋ, i la salary is under Star FM. N ŋa a loŋ ne ko, i la safeeroo meŋ i ye a ke, you are defending your friend, you are defending your colleague at work. I be wo le defend kaŋ. I be Star FM le defend kaŋ, Star TV i be wo le defend kaŋ. Because muŋ ne keta, Alpha Garaka ɲolu, wolu le ka ali joo, ali la baluwo be wolu le bulu. Sarakuloolu ye i miina ali la, ka ali tiɲaa, ka ali tiɲaa, ka ali labaŋo tiɲaa, ali lafita wolu la, n na sii n na a jiibee. Mafiyaalu ye i miina ali la, pour ka sotoo ke doroŋ ka ali tiɲaa, mafiyaalu. And you are celebrating those mafias because wolu le ka feŋo dii ali la. N na sii n na a jiibee. Let's see the end. A labaŋo be koyi la fer. A labaŋo be koyi la. Ite Lamin Jai. A labaŋo be koyi la. Naam? Haa, four SIM a be jee le. Four SIM faŋo be jee. So guys, wo le be jaŋ. So I'm going to, m maŋ taa ka mee jaŋ, bari n lafita ɲiŋ ne la foloo doroŋ. Poliisoolu maŋ tara fair, they are not fair. I maŋ tara tooɲaa fo la, i buka tooɲaa saata. Aduŋ ŋa a expect le ko police ɲanta independent la. But bii suutoo, kuu jamaa baa le be meŋ ye a loŋ ko n ye investigate, bii suutoo m be a fintindi la, inshallah. Alamaa Ala ye n niyo siyaandi. Ali abaraka.